Паян чӑваш литературине юратакансемшӗн пысӑк уяв. Вилӗмсӗр Нарспи авторӗ ҫуралнӑранпа 129 ҫул ҫитрӗ. Ҫак ятпа Константин Ивановӑн Шупашкарти палӑкӗ умӗнче сӑвӑ-юрӑ уявӗ иртрӗ. Унта чӑвашлӑхшӑн ҫунакан хастарсем, паллӑ ҫыравҫӑсем, артистсемпе ӳнерҫӗсем, педагогсемпе студентсем, литературӑна кӑмӑллакан ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Константин Иванов 17-18 ҫулта чухнех тӗнчене тӗлӗнтернӗскер тӗрлӗ енлӗ ӑста. Вӑл сӑвӑҫ та, куҫаруҫӑ та, пултаруллӑ музыкант, ӳнерҫӗ, шухӑшлавҫӑ. Ҫак шухӑша митинга пухӑннисем те ҫирӗплетрӗҫ. Кӗҫтенттин Иванов чӑваш литературин классикӗ те пӗр ҫапла вӗт-ха. Анчах та шалта, хыҫалта, унта пӑхӑр-ха, поэт, писатель, художник, педагог, музыкант, куҫаруҫӑ, график, скульптор та вӑл, фотограф та. Ҫавӑнпа кашни профессине, кашни япалине хӑйне тишкерме пулать уйрӑммӑн. Мӗн тери талант пулнӑ Константин Иванов хӑйӗн ҫамрӑк ҫулӗсене пӑхмасӑр. Константин Иванова паянхи куҫпа хакласа тӗрӗслӗхпе ирӗклӗх йыхравҫи тееҫҫӗ. Кашни пӗр хӑтланса пӑхнӑ, ҫапах та пурне те Турӑ параймасть иккен ҫав пек талант. Константин Васильевич Иванов вӑл чӑнах та питӗ пысӑк патвар ҫын. Пӗтӗм ҫамрӑк вӑй-халӗпе, ырӑ ӗҫӗсемпе вӑл иртнӗ ӗмӗрте чӑвашсен тӗксӗм тӗнчине ҫутатма тӑрӑшнӑ. Константин Иванов ячӗ тахҫанах чи сумлӑ ҫынсен йышӗнче. Ӑна чӑвашсем кӑна мар, ҫӗр ҫинчи нумай-нумай халӑх чыслать. Пушкӑртсем те ентешне манмаҫҫӗ. Эпир чӑтма ҫук пуян халӑх. Историне илсессӗн те, чӗлхемӗре илсессӗн те хамӑрӑн аслӑ ывӑлсемпе хӗрсене илсессӗн те. Паян питӗ паллӑ кун. Хӗл куҫҫулӗ шавласа юхса кайрӗ ҫырмара. Хӗлӗ тӗрлӗрен пулчӗ, сивӗ те пулчӗ, йӗпе юр та ҫурӗ, ҫил те вӗрчӗ. Иртсе кайрӗ. Савӑнӑҫ килчӗ, ҫуркунне ҫитрӗ. Константин Иванов ячӗ сумӗ вилӗмсӗр. Унӑн пултарулӑхӗпе тӗнчери мӗнпур чӑваш мӑнаҫланать. Нарспи поэма сыпӑкӗсене пӗлмен ҫын ҫук та пуль. Поэтсемпе писательсем паян та Иванова халалласа сӑвӑ-калав ҫыраҫҫӗ. Чӑвашсем ҫеҫ-и пуҫ таяҫҫӗ чӑваш поэчӗ умӗнче, тутар та пушкӑрт юратаҫҫӗ, ӑна савать мӗнпур тӗнче. Эп те Сарпи сума сӑватӑп, Кӗҫтенттина Иванова, тӑван пекех ӑна саватӑп, ун ячӗпе хайлам сӑвва. Константин Иванов пӗтӗм пурнӑҫне, ҫиҫсе тӑракан тивлетлӗ талантне пӗтӗмпех чӑваш халӑхне панӑ. Вӑл чӑваш литературине ҫӳллӗ тӳпене ҫӗкленӗ. Унӑн сӑпки умӗнче хӑватлӑ юрӑсем юрланӑ, тенӗ ун ҫинчен ентешӗ, чӑваш халӑх поэчӗ Ухсай Яккӑвӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов.